Alright, mwachupuria karibu sana imeyumuro bwe kibiro na litukuria lero kibiro show igyasoka se street igyatarase ebinyoro imena litukuria lero ndi asensemo ya mbande kutoka Marani county ya KISII ebunge ya Kitutu chache no. Alright, na litukuria lero by the way twaumira ndi no musawa yo mwiga omwana mokebwe class ange ya gatano na limo yani class 6 kusiba koroka grade 6 squeeze na igenta kole no korosia enyi epigipigi yemete yani epigipigi tari kutumia mafuta andosi. Tuarole ndoma ta pikipiki ko ruchi TVS tokara pikipiki ko ruchi Bajaj tokara manya pikipiki ko ruchi Honda lakini tukolera ntuwate addition aselist ye pikipiki pikipiki ye ba ko tebiare eri etari aya. Ladies and gentlemen, omoroisia bwe pikipiki ye ba etari kutumika mafuta ndose. Karibu sana bro. Nakabana neki ukuru kwa Samarita kolo kwa Mbati masome school ya Kialen primary school class 6 ala ni miaka rengo bata ntige kya kwere tuka chakora se pikipiki alengre na njenda la ndimuna pikipiki ora runde vipi kwanya ko tema kwa ndiye yende eye pikipiki yanyana I think watu megeta koros metine mesonari na matai umuntu naro bwate pikipiki mino ko se angana mino muro mindo bwana uganje nzira ko nyagendi nkiwanje te kabisa igoro ye pikipiki anjite kwani njirekoro. Alright, now enka kingana ngakirete korosie baki gayons week ya moyo ngakwa rusiti bone materials yejike gakora no mwana fuse misumari no nero emetenero ngakwa rusiti misumari ngata ya bana bandetera school wasenka school nanga 100 misumari 100 ngepipi ebunere girete misumari 100 nemetenga ikwa rusiti metare nenge koliboita okay na baguri bagomba manyete nga ne pipi yokoras ngakinga kiba kwanete bante ninje bante trosa ebindo ya bana fusi chibeste chako ba baro yegente kokoras ngakibara bakote bagante yegente karakno ke unde taro biasa now pipi ya kwanyere lieta oma te pipi nero omonto kanya ligete rastaman nini ai agonga kikwanyero ke nanya ligete fiten ukanyarika fiten F10 F10 emine tingaki F8 ne gali eri Prado eri ne so ya ne F10 okay no ala ninte tukiga ototebi otoroke bike ya goko genda iga ototebi kerege nto na kegokora akota stand ne rega ga kobeka aha wow so akarebe kerega na bego tena bune bike ende once tuchakere no kogoroka ene tali tali wilbar wilbar okay kwa nyarte wilbar eri ngotu mulio mwana gete ga kanya okay aya tochigora ekenga kigoro ine madika eke pira na eke wina abutule ngabe eke wiye tochigora abon eno moto wonchika so na vigonchuka na bune bike kawaida umutu nonchoke no ke yuta niga na bogonja ugoncho komo okay na igendo gerebegete ga ikiba ko bigete baki grease ni we ngikwa lengerete bako ugaikiraga kena lengerete ko kunemete tugonje kanga yeke so emete yoke kare ko na joint ite ko okay aya tochigora kena karole no lyo gotumia gonchorera ekarole kengi go konya bo ena begete igatu yani amari dad chibike chinde chibwate accelerator ne break ne garage so ai agungaki
Yeah, naona ewo adikendo ugonjera igatu. Ugonjera tu. So ngakio comment speed. Bike ili ndo comment ama ngakio comment speed. Ndiko bwata break banongo bwata ke break. Karuta ito tena lane. Kare speed ya apchire go. Ngota je break. Break nera. Tote bingu bune break ya okor. Ngota cha. Ike change kete ma kyangu. Eke iga iga. Yacha. Okay. Kyangu so motor. So motor go kungusu okune tairi yega. So tairi ye irangora. Tengo na ranga sengo kore. What? Break ndo zenga ngo kore kabisa. Wow. Ibuazo kan. Okay, Alan. Tuchi kuroga iga. Nundo chichi waya kitu tiga iga kidogo. Ni gasene ri. Na de kubega karo. Murando kambrangu. Murando gakobora. So igono murando koborite. Obeke karo korwana. Alright, na nitubuna team yeke biro show wali tuacha mashina nitukuli rero akartu ukora kuroga akartu kule shongo mekture shua una Alan onyoli ro murando yategete nekerobu so that next time toko mutara torenga ki bike yega na yachakire gutara nambo tukwa kireta. Okay, so Alan abantu mbare pikipiki yake kobogoli abekoli bana abantu bana ine excess yombogo okobogoli excess batatu igera batatu na pikipiki yago egutara tirimbo koseke tiro tirimbo ko tirimbo so go ikege tiro na bogo sukuma go ikege tirimbo budget gwa tumete bono kono ase bike igengima tutebe ni itube sire ngacha ko ire tai na gore tenje kende iga tugwe kende yose. Okay, umuntu arataka bono igako utakomoneri roja wa tirimbo bono tutebe ni tetonge bike go se nincho konga bos irenga ora onyo monte bike angwani eli inkyuta te ko correct ro go chakora masomo inkyuta te ko chisomera mechanics. All right, so advice ngo abana abalimo barabake na barabate te korosi bintu lakini batara chaka korosi inkyura bate barabungo bataiba bachi bateme konya korosi. So abaibuli bago finally akaro baruche pikipiki bono yabere ga yasoire gotara ngi batebe bante dia erosi ebintu omate pikipiki akaro yatarire amatuko getega kwandere service aye yago ngaki okonyega ke service nkarro motoli agatire na change. All right, inchera kyuraga ni abantu bago konye nkyo montara ga konye anga besengura mataili amanyi emisumali anyara chigasa ogore chitali china na emisumali nemenyi so na bokoro sigente ngaka oseki yako bwe. All right, asante sana. Now mwancho murigelia gagabana na wote betura sesemo ya Marani KISII County sub county ya Kitutu Chache North na litukolera tole na Alan. By the way, mwanafunzi wa class ya 5 na limo, yani class 6, lakini ubwate akili mingi sana. Asengenche yake ere chipikipiki chinde lichikonya kutumika mafuta chikonya ko mo expense tatagete wate pikipiki yae ngotire mbokaiga na by the way epikipiki riya ka kwa mere to karase garage ero motorio sale kire tan okorire now togenda turari ne pikipiki gato ikunga kiegota bibi orandini ne no le shwanto ikebia Bono, speed ya irenge gotara. Adingo go bekande simiane. Tororenge speed ya irenge gotara. Per hour, kilometers per hour. Ensara Joseph Musa sema Facebook, Getemba TV KISII. Maro belibwe kebero tokora saba. Atomanya ko chake safari. Asengenje safari ene ntame. By the way, etore tuigira se egeterimboko.
eko minyaka. Muswahili kutanga akili ni nywele na kila mtu akona zake. Nchera tu aligere Alan na wate yae. Alright? Umwancho morigere oyigano mwana moke sana ase miaka yayo obwati birengerero byokoba mechanic. By the way, egara banta banga to kine to bwate chin ndoto tutari ko nyara ko ikire muntu tete ko be pilot tete ko be doctor nini. Lakini dream yae it is simple and valid. Now, again tate bangelinga ase bike yega to bono igake mobori tenkelinga aise ko nyora ms mali meya aise ko nyora boigo nichibe sanke ganyo le tire chine na by the way na bako gendera na by the way bike yate banga bono iga e cost yayo nyoko yetagete is 1000 so by onyo kotete ko support mwana buno iga beke comment yago gabo ase Gatembe TV KISII ase sama ya Facebook toligi inbox gago sengoro kwa Sara Joseph Mose unaweza ntafuta elinde toligi Alan tomo bokonyi bolia oratake ase bono gabo ne timu yeke biro igendo turanyare ko mokonya nkelinga ngome kutorishwa onyolire chiwaya nekerobu elinda weke bike ama ni aje bro. Asante sana. Kuruga sensemo ya Mbanda Kitutu chache North kwa Sara Joseph Mose ama tukonsiligari ya Gatembe TV KISII anoke ongakia mamusi nando nyokubwate egento bune kiga usekendiyo shuraganie toro kya somoroberi weke biro like message gabo gose tubwate sensemo ya Facebook weke comment tutakuja mpaka mahali huko. Boom, toera nese studio.